Good evening everyone, welcome back to my channel. Jotono sanja kaham te ani channel norok jotono haino hai lamsugo. Gedegma shalni ulo norok bai haino hai malanyani sep mankha. Tai ani gedegma shal romoi kisa kebeng mungtong mani bagai ang ani video no joraragai upload khaiman liya. Abni bagai norok jotoni thani nakarsano. Haipano tini ang kaisa haino hai norok ni bagai kaisa video snamkha abo hangka hangkai kisa kisi tete amsak bangya haiponang je mansak norok no kisa sak swrwngwi da mano abono tino kisa snamkha hangkai phaidi asakle riawi ang tamo norok ni bagi tui phagya tamo topic no tui phagya phaidi nailayan naidi norok o jaga o khorok nei bwrui asukjak eba basajak phonongkha o jaga nai naidi khorok nei ni bisingo o mangpili no nogui norok tamo buji kisa wansuk naidi belaki interesting naidi khorok sa hangka kai belaki tamo sanai joliwoi te kubuni bakhak nasijak te khorok sa hangka ke hai tammo hai khasa kisa wana jakma haike o borok no nasikjak hai da khorok nei bwrui ni bisingo borok ni ferlaimung khorok sa joli jagui tongo te khorok sa hangke wana jakma hai engei boni bakhak nasigui tongo khorok sa borok ke belai joli jak bono naina maya angjak belaki ekdom tamhanai bini makhang nasi kangken saimono bini bo asakke joli jago mane bini kuno jaya kari amute hai bo saksang no belai ke soi bon bo je engei tong mane abo bini tongmung no bo belai kubui hini wansugo boni no chawo hini nei bo wansugo hangka hangke naidi oma hai jaga wo bo je wansuk mani no tamuhin bini oma hai tongmung no tamuhin bo buino belai ke tola khenogo nang ani gana phaina pano chugya ama haike bo oro bini makhang no haike ba o mangpliwo funuk jakha hingke nai naidi oma hai je tongmung mani no tamhan oma hai je buino tola khenuk mani buino nasle jak mani joli jak mani saksang no belai ki chawo honi wansuk mani saksak no simi importance to mani buino importance riya mani abono tamo hin faidi jeng tini ni topic o bahar layana naidi abo ke arrogance tai arrogant tamo arrogance angkha naidi oburi ni makhango tamo tong bo belai ke joli jagai tongo nasle jagai tongo amo hai ke sak no important remani belai ke bo je jaga o tong bo amoni slai bara ke kok samani bono samung khlaine ni ringjakha ringjak phano bo bono ano samung nangai ringo honei bo buino belai ke mane kok pirna ni bagai bo saito gu bini kaham ni bagai bo belai samung kaham khlaikya amo haike sak no bolaina ni bagai saito gu tei bo sak je khlai mane abo joto no soi buini ke joto no saya amo hai wansku buino arrogance mane অহংকার hani je sing bangla kokthai thepawi kok salai mani abo hai Khwlaio hingka kai arrogance nga kai kaisa borok ni tongmung no sawo bo je sak no torjak mani buino chikon khenuk mani nangmani slai bara mani slai bara ke bo sak ni bagai kok samani abo no hino arrogance amo kaisa na thangangke borok ni kaisa tongmung arrogant hingke sabo arrogant hingka ke je bo amo hai tongmung no tui tongnai haike ba a tongmung bai gdalai tongnai borok no hingke arrogant hino phaidi arrogance tai arrogant tamo kisisa naileyana arrogance tamo ki filmung gakai arrogance angkha arrogant ni kaisa quality ni sau ang norok anislaite bo better bujiwi mano explain khaina kwrwng engei tongoi mano haipano ang kisisa sana muchungwi ani je mansak ang sai toknai kwbangma borok ni omoni kwbangma borok no oboni kokmang haike ba meaning bujiwi tongo haipano baksa buji angei mano aboni bagai ang kisisa salo kaisa English words swrwngka hangke sing 30 days to 30 ta words swrwngui mano lack of vocabulary sing kwbangma kok ksai thango aboni bagai no salo kaisa pano swrwngthang ani ob channel ni bisingtwi kisisa swrwngmung rwna muchungma bagai no ani ob video no ang swnamkha hingke naidi o jaga o arrogance angkha arrogant ni kaisa quality ni sau bini kaisa gunsi hingka ke tabuk arrogant o sang saimankha arrogant tamo bo mane sak no torjak mani sak buino chikon khenuk mani buino sak nangyang mani sak no soi kaham tei sajak hani wansuk mani abo nongkha arrogance obo kaisa just tongmungsi hingke arrogant sabo gake naidi o jaga o arrogant angkha je sak no simi importance re kok sanai buino tola khlai kok sanai engmani eba engei tongmani slai bara khe kok sanai no arrogant hino bujikhana naidi o jaga o hingka kai
आं जेसक definition hai keba je oro ki filmung rimani obo nainai di norok busuk jorote buji abo norok comments ni bisingtwi kisa sadi haipano ani je mansak ang sai togino tongo norok salo kaisa word eba kaini word phano swrwngtong hinui ang ani o video no khlaikha arrogant ang haino hai safiro arrogant wngkha je sak no simi important ri koksanai buini tola buino tola khlai koksanai wngmani wngui eba wngui tongmani bar wngui tongmani slai bara khe koksanai no arrogant hono ge faide jeng kisisa example ni bisingtwi nailen naidi of funuk mari o arrogant tai arrogance aisiri bar kuchuk no sakha ani gana ta phaide nini bwsak manam tongkha nang twirok nang yada twirok tukuyada hani sau ani gana ta phaidi bwsak nini bwsak manam tongkha nang twirok tukuyada hani je sau hingkai o jaga je aisiri wngkha tamo kaisa arrogant ni mano tangai hingke bini kok bwtango sung saimano ani gana ta phaidi nini bwsak manam tongkha nang twirok tukuyada hani bono kisa mane lasima singsa khlai sak nangya khlai ba selengjak kok sam haike jeng nogo omo hingkai bo sak no arrogant mane sak no torjang mani bokhe poriskar bokhe naithok nang bini nang ani gana ta phaidi amhai bo sak no feel khayo abo hai hingke abono hingkai je oro arrogant arrogant hingkai aisiri arrogance hingke ani gana ta phaidi nini bwsak manam tongkha nang twirok tukuyada o je kok bwtango sak nangya khe sama nukjago selengma haike kok sama nukjago obo nungkha arrogance mane bo sak no torjagui sak no mane poriskar tei bo bwrwi naithok amhai mane bo sak no feel khayo buino bagui bo wansukya bui bwkha duku da nangjagui tong jora jolijak abo hai bini bo kuno wansukya bo je bukhuk phaimani bo ama haike no saipayo tangai hingke bini thani o arrogance tongui tongo aboni bagui hingke kha khayo norok kisale buji khana buji manya phano kisale buji khana abono hingkai tini bagui asuknai next video ang teibo kaham ke khlaina bagui chaitongnai ani jesuk mansak hingkai tini bagui asukno sinai jotono na hambai।